lehduṛ s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. La slama-nwen. Iḍ-agi, tikli lmumen. Yiwen n lmetl ingliziyen iqqar, ṣṣber d ddwam neḥwaǧ-iten i sin deg ddunit. Saɛa saɛa ttwafen deg ṭṭbiɛa n tmeṭṭut, lameɛna ttwafen ara merra deg yergazen. Ṣaḥ ɛni? Ḥassiset i lmetl-agi. Ila yiwen urgaz yufan iman-is deg lḥebs, mačči alaxaṭer ixdem kra n ccer, lameɛna alaxaṭer at tmurt-is ur t-fhimen ara. Qqaren wway gar-asen ibeddel ddin-is, yuɣal d amturni. Ḥesben ixdeɛ tmurt-is, imi abrid-agi ajdid i yetbeɛ ur yeɛdil ara s leɛwayed i umnen nutni deg tmurt-nsen. Ɣef annect-agi, cetkan fell-as, yettwaḍegger ɣer lḥebs. Akken iqqim dinna weḥd-s, ulin deg wul-is ixemmimen n nnfaq, imi ur ixeddem ara lbaṭel. Acu kan, yufa iman-is deg lḥebs alaxaṭer yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqbel-it d amsellek-is. Yiwen wass, akken iqqim di lweḥc ameqqran, icerreq-d yiṭij deg texxamt-is, dɣa tettufeǧǧeǧ merra. Iẓra imiren ɣef lqaɛa zdat-s taweṭṭuft iɛebban uftat lxebz annect iman-is. Taweṭṭuft-nni tebda ad tali lḥiḍ, lameɛna teɣleb-itt tɛebga-nni ay tɛebba, teɣli imiren ɣer lqaɛa. Ɛni teqqim dinna? Ala. Acḥal d abrid ad tebdu tikli, ad tebdu ad tali lḥiḍ, dɣa lxebz-nni ay tɛebba ad yeɣli ɣer lqaɛa, dɣa taweṭṭuft-nni ad tuɣal armi d ɣur-s, ad terfed, ad tebdu tikkelt nniḍen alwi lḥiḍ. Imiren ameḥbus-nni ibda ad iḥseb acḥal iberdan ay tuli lḥiḍ taweṭṭuft-nni, acḥal d abrid truḥ-as tɛebga-s, armi tuɣal ɣer lqaɛa ad terfed. 60, 70, 75 iberdan ay tuɣal s ṣṣber armi din. Dɣa yewhem ɣef ṣṣber d ddwam n taweṭṭuft. S leɛqel wwin-as-d kra lqut i ameḥbus. Yuɣal itettu ayen i yeẓra argaz-nni. Armi tfukk-as tuččit, imiren yuɣal ɣer uferreǧ. Yufa taweṭṭuft-nni mazal tettṣebbir deg ccɣel-is, mazal tettɛebbi tɛebga-nni i tt-iɣelben, mazal tetbeɛ abrid-nni n tasawent s ddwam, armi tewweḍ i usawen. Muqel, muqel, i d-yenna umeḥbus-nni i yiman-is, ɛni mačči d lmital fell-i? Acu ɣef ttaǧǧaɣ iman-iw ad ttwaɣelbeɣ s lehmum-iw dagi deg lḥebs? Ɛni ur yelzim ara ad iliɣ am taweṭṭuft-agi? Ṛebbi issers fell-i yiwet tɛebga iweɛṛen, yeɛni tɛebga n lḥeqran. Imla-yi yiwen ubrid iḍeyqen, yettalin i usawen armi d ɣur-s. Acḥal d abrid am ass-agi ulwaɣ, ur sɛiɣ ara tasa ad dumeɣ deg ubrid-is. Taɛebga-agi n lḥeqran teɣleb-iyi, armi bɣiɣ ad t-serrḥeɣ, ad uɣaleɣ ɣer deffir. Imiren yerfed s wallen-is ɣer igenni, icekkeṛ Ṛebbi ɣef lmital-agi i as-ittunefken. Iṭaleb-as i Ṛebbi ad s-yefk ṣṣber, ad idum deg ubrid-agi iweɛṛen deg s-yufa iman-is. Wid ittusemman d arraw n Ṛebbi n tidet, yeɛni wid ilulen seg Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ttwaɛeqlen s lfakya ay ttarun deg tikli-nsen. Lfakya-agi ur tt-ttarun ara s tazmert-nsen, tettusemma d lfakya n Ṛṛuḥ, imi d Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen wul mkul win ittufdan s idammen n Lmasiḥ, ittaken i lmumen-nni tazmert ad d-yaru lfakya lɛali. Ittwakteb lfakya n Ṛṛuḥ d lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya d ṣṣber. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen, ad ken-kerhen medden irkul ɣef ddemma n yisem-iw. Ad tuselmem ula d lwaldin-nwen, s watmaten-nwen, s leqrub d imdukal-nwen. Lameɛna ur awen-ittruḥu ara ula yiwen wanẓad seg uqerruy-nwen, s ddwam d ṣṣber tselkem tirwiḥin-nwen. D iseɛdiyen ara tilim, mi ara ken-bexsen, ara ken-qehren, ad ilin seg-wen s ẓẓur mkul ccer ɣef ddemma n yisem-iw. Ferḥet, ilit deg lferḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqur deg igenwen, imi akkagni ay qehren lenbiya ilan uqbel-nwen. Ilit d iṣebriyen deg ḍḍiqat, ttdumut deg taẓallit. ttqelliben lfakya lɛali seg ṭṭejra ittuleqmen, ittmektay akken mačči deg teswiɛt ay tettuxleq lfakya-nni. Amezwaru di tefsut ad d-banen iferrawen, dɣa ad ilin ijeǧǧigen ara yuɣalen d tiḥebbulin. Cwiya becwiya ad cufent tḥebbulin-nni, ittsewway-itent yiṭij, armi uɣalent lfakya ikemlen. Akkagni s wid ittuleqmen seg ddnub ɣer lḥeqq Ṛebbi s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči deg dqiqa ay ttarun lfakya lḥeqq deg tikli-nsen. Ɣef wayagi i aɣ-ittaǧǧa Ṛebbi tikwal deg ḍiqat i wakken ara neḥfeḍ ṣṣber. Win ittdumun s ṣṣber di lweqt ujerreb ittusemma d lɣaleb. Aɣlab-nni ittak-as timerjiwt imi Ṛṛuḥ Lqudus i s-ittunefken i warraw Ṛebbi d tidet, ismar deg wulawen-nsen lmaḥiba n Ṛebbi i wakken ur ttayasen ara. Ittwakteb: "Ma tettṣebbarem i leɛtab mi txeddmem lxir, ittwaqbel zdat Ṛebbi." Ɣef wayagi ay tettusawlem, alaxaṭer ula d Lmasiḥ iɛateb fell-awen, iǧǧa-yawen lmital i wakken ara tetbeɛem lǧerra-s. Netta ur ixdim ara maḍi ddnub, deg uqemmuc-is ur illi ara maḍi ddɣel. Netta mi t-regmen, ur irri ara maḍi rregmat, mi t-ttɛettiben, ur yessagud ara maḍi, lameɛna isellem iman-is ɣer win iḥekmen s lḥeqq. Win ittuleqmen seg uẓar n ddnub ɣer uẓar n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittwaf deg Sidna Ɛisa lmital. Ma iɛateb lmumen-nni s ṣṣber, ad d-yuɣal d bunadem ikemlen zdat Ṛebbi, ad iqabel akafi n tudert n dayem. Zik Ṛebbi ifka-as lweɛd i Sidna Ibṛahim, inna-yas: "D tidet, s lbaraka ad k-barkeɣ, s lkutra ad ketreɣ dderya-k." Acḥal iseggasen i idum Ibṛahim s ṣṣber uqbel i t-id-iwweḍ ayen i s-iwɛed Ṛebbi, yeɛni mmi-s i d-yuɣalen d lǧens ameqqran. Lameɛna di lweqt ujerreb, imi idum Ibṛahim s ṣṣber, yuɣal iǧhed di laman, yerra lɛaḍima i Ṛebbi. Ittwakteb: "Mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi." Ihi ẓẓwer a gma, keččini iɛetben f udem n Sidna Ɛisa. Ittwakteb: "Imi tjemɛeḍ awal n ddwam-iw, ad k-jemɛeɣ diɣen di lweqt ujerreb ara d-yasen ɣef ddunit akk, ad ijerreb imezdaɣen n lqaɛa." Yiwet n lfaḍilat n Ṛebbi d ṣṣber. Ittwakteb: "Ṛebbi iṣebber ɣur-wen imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba." Ṣṣber n Ṛebbi d leslak-nni i yebɣa ad aɣ-d-yefk deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi yelzem-asen i warraw Ṛebbi n tidet ad ṣebren s wid i ten-ittɛettiben. Ḥassiset i lmital-agi n wawal Ṛebbi. Ddula igenwen tettemcabi ɣer yiwen ugellid i yebɣan ad imḥaseb s iqeddacen-is. Mi yebda lḥisab, wwin-as-d yiwen iwumi yettalas 10000. Akken ur yesɛi ara ayen s ara ixelleṣ, sidi-s yumer ad izzenz ayen irkul yesɛa, ad izzenz netta d tmeṭṭut-is d warraw-is i wakken ad tefru ṭṭlaba. Aqeddac-nni yeɣli zdat-s, yesseǧhed, yenna-yas: "A sidi, ṣebber-iyi, ad k-xellṣeɣ irkul." Sidi-s iḥun fell-as, iserreḥ-as, isemmeḥ-as ṭṭalaba. Lameɛna yeffeɣ aqeddac-nni imiren, imuger yiwen n yirfiqen-is, iwumi yettalas 100 idinaren. Iṭṭef-it deg texnaqt, yenna-yas: "Xelleṣ-iyi ayen i k-ttalaseɣ." Arfiq-is yeɣli zdat-s, yenna-yas s ttaḥlil: "Ṣebber-iyi, ad k-xellṣeɣ." Lameɛna ur yebɣi ara. Iruḥ, irra-t ɣer lḥebs alma ixelleṣ ayen i s-ittalas. Irfiqen-is, imi ẓran ayen yeḍran, zeɛfen nezzeh, ruḥen ad ḥkun i ssid-nsen ayen iɛeddan. Dɣa lemɛellem-nsen isawal-as-d, yenna-yas: "Ay aqeddac amcum, semmḥeɣ-ak irkul ṭṭlaba-k, axaṭer tḥelleḍ-iyi. Ɛni ur ilaq ara ula d kečč ad tḥuneḍ ɣef urfiq-ik am akken ḥuneɣ fell-ak?" Sidi-s irfa, isellem-it i isyafen alma ixelleṣ irkul ayen deg yettalas. Akka-agi ara ken-ixdem Ṛebbi ma ur isemmeḥ ara mkul yiwen deg-wen i gma-s deg wul-is. Ay gma iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, lfakya n Ṛṛuḥ Ṛebbi d ṣṣber. Iqqar-ak Sidi-k: "Ḥemmel iɛdawen-ik, xdem lxir i wid i k-ixedmen ccer." Isefk ad tettwassen tiẓeḍt-nwen i medden akk. Ssid iqreb. Sidna Ɛisa iqqar-asen i wid i t-itebɛen, qrib ad n-aseɣ. Ṭṭef deg wayen tesɛiḍ, iwakken ula yiwen ur ittawi taɛmamt-ik. Win ara iɣelben, ad t-rreɣ d lɛerṣa di lǧameɛ n Ṛebbi. Ur d-iteffeɣ ara maḍi, ad ketbeɣ fell-as isem n Ṛebbi d isem n temdint n Ṛebbi. Yettwakteb diɣen, ataya ufellaḥ ittraǧu lfakya lɛali n lqaɛa, iṣebber deg-s alamma tewweḍ-d lehwa, lweqt amezwaru d aneggaru. Ula d kunwi ṣebret. Sseǧhdet ulawen-nwen, alaxaṭer teqreb-d tisin n Sidna Ɛisa. Ur ttcetkit ara wa f wa, ay atmaten, iwakken ur ittili wara uḥekkam fell-awen. Ataya lḥekem ibedd-d ɣer tewwurt. Ay atmaten, awit lmital n leɛtab d ṣṣber n lenbiya-nni ihedṛen s yisem n Ssid. Atan neqqar d iseɛdiyen igad iɛetben s ṣṣber. Teslam hedṛen ɣef ṣṣber n Yub. Teẓram lefkak-is i as-ifka Ṛebbi, imi yeččur Sidi Ṛebbi d lḥanna d ṛṛeḥma. Iyyaw ihi, ula d nekkni ilan d at Lmasiḥ iḍ-agi, ad nḍegger mkul ttɛebga d ddnub i aɣ-isennḍen s ssehla, ad nazzel s ddwam tazzla ilan zdat-neɣ, ad nerr s wallen-nneɣ deg Sidna Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ, win ɣef ddemma n lefṛaḥ ilan zdat-s, yeɛteb ṣṣalib, ikreh leḥcima, iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Lfakya n Ṛṛuḥ d ṣṣber, d ddwam. S lfakya-nsen ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ. Imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad yezdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Sidna Ɛisa yettbeddil tikli n wid i t-iqeblen am umeslak-nsen. Ma tebɣam ad tissnem amek, ktbet-aɣ-d, sutret yiwet tektabt isem-is La Nouvelle Vie en Christ s tefransist, حياة جديد في المسيح s taɛrabt. Nesɛa diɣen aṭas tektabin nniḍen s taqbaylit i wid i ten-ibɣan. Ktbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir. Ssebt i d-iteddun i nnuba-agi i wid ibɣan ad tebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ s wul. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Azul, a wen-ibarek Rebbi. Akken ara teddum yid-s, a wen-yefk tazmert-is ad terrem lfakya yuklalen isem n warraw n Rebbi.